Selamat pagi ngagai nembiak semua. Baka ke pagi tu kitai deka meda unit 13 ba bup Bahasa Iban ba lambar 172 enggau topik kaul pengelikun ngeluah garis entara menua. Ha, ngeluah garis entara menua bisi H dia ngeluah. Udah nya kitai meda uhh nama utai ke deka dipelajar kitai baka sehari tu. Okey dalam unit tu nuan deka mending enggau bejaku, nyebut reti leka jaku enggau terang sereta nyemetak, ngaga analisis ari mayuh bengkah perspektif, da nya macha belematika bansa karang. Nulis, nulis ngena sepil ke betul, mantaika buah runding ngena chara kreatif. Udah nya meretika chara leka main sanggai, mending sereta nyebut leka sanggai belematika ajar manah ari sanggai, nyadaka sanggai enggau kepenudi meretika jalai jaku nya ngaga ayat penerang enggau ayat tanya. Kitai meda ba. uhh lambar 174 aram mending enggau bejaku kitai sama-sama macha ba lambar tu pengajar Jimbai ngelatih Imas ngarika sekula SMK Tatai Mansang dalam pekit besanggai renggat pelilih menua dingaka sanggai Imas. Nyadi kitai macha sanggai. Ukai nyada ke sanggai kita sama-sama macha. Okey, sanggai munyi penyerakup pengelikun antarabansa. Eee munyi dinga meh kita semua tu. Sanggai puji tubuh ruri leka kana. Aku deka muji penyerakup gerempung dunya. Dinga ke bala kita pemesai megai menua. Dinga ke bala kita. Presiden Tuan Raja, Tuan Gubernur Raja Kuin Beginda, kita ke udah numbuhka gerempung entara menua, serakup menua sedunya, nya meh nyadi lambang penyelikun dunya, megai kunchi tali semaya, seruran ngetan pengelikun menua, betulung besukung nadai bekira. Eh gerempung bansa-bansa satu sigi manah udu. Ngempung semua menua masuk sereta ngatur penemu sebaka, nguingka runding awakka sama, ngatur sempekat pengelikun dunya, ngingatka danji aku jaku semaya awakka dunya likun belama nadai beperang. Udah nya sambung. Paragraf sepiak agi ba lambar 174 eh enti gerempung Komanwel dikearap sukup stabil ngerapatka kaul entara menua enda milih agama sereta bansa ari Afrika sampai Australia ngetanka menua terus merdeka ari diserang. Eh enti gerempung menua ASEAN nya sigi tetap meruan laban. Seruran. Securan adat bansa sida ke mayuh aktiviti begulai sama. Bisi J sejuran bisi H A N sejuran tu. Udah nya sambung. Sida iya mayuh aktiviti begulai sama ngerapatka kaul entara menua, nyerakupka bansa maju sama nitihka singkang ubah pemansang. Eh enti menua likun rayat selamat, pemansang nadai tepagang. Kitai semua bulih pengeraja umur panjai nguan menua, ai senang kitai bela senang. Okey, udah nya kita meda ba. Aktiviti latih ya. Ba aktiviti latih ya. Okey, nombor satu. Kita meda aktiviti latih ya tu. Udah nya kita meda nama tanya ya. Okey, nombor satu. Tu nombor satu. Udah sanggai, sanggai tu dituju ngagai sapa? Udah nya dua. Udah nya dua. Nombor dua. Tu nombor dua. Uh, padah ke batang perkara ti deka dikenatai ke orang ke besanggai nya. Lalu nombor tiga latih baka ke pagi tu kitai. Pengajar deka minta kita ngaga tembu ke kar runding di baruh inya tu. Gaga kar runding di baruh kita dipinta ngiga jaku ajar manah ari sanggai nya tadi bisi satu. 2, 3, 4, 5, 6. Bisi enam iti ajar manah ari sanggai nya tadi. Kita dipinta ngiga nya. Udah nya kitai meda latih nombor 4. Tu nombor 4 nah. Latih nombor 4. Rindai ke tuju numbuh ke ASEAN. Tu gaga dalam bup latih inya nama tuju numbuh ke ASEAN tu tadi. Ha saut dalam bup latih tu. Jadi nya kitai meda belama ke bukai 176 okey agi ba 176 kitai meda. Ngaga latih lima tembu ke grafik di baruh pasal gerempung pengelikun ti bisi disebut dalam sanggai. Nama-nama gerempung pengelikun dalam sanggai tadi uhh persatuan ke bisi disebut dalam sanggai nya bisi. uhh empat iti giga satu dua tiga empat uhh giga gaga dalam bup latih. Udah nya kita meda latih enam rintai ke orang ti numbuh ke gerempung pengelikun dunya dalam sanggai. uhh sapa orang ke bisi disebut dalam sanggai tadi orang. uhh chunto tadi baka ba leka main tu tadi. uhh orang kita meda orang ke numbuh ke tadi uhh chunto ditu uhh pengajar meri presiden, tuan raja, governor, kuin beginda uhh nya tadi orang ah tauka bansa-bansa besatu gerempung bansa besatu nya jadi chunto saut orang ke. Numbuhka Gerempung Pengelikun Dunya. Latih 176. Udah nya kitai meda 177 ah gaga latih tu mega rintaika nama sekeda menua dalam Gerempung Commonwealth. Ah giga sekeda menua dalam Gerempung Commonwealth tulis beditu satu dua tiga empat. Lima enam. Ha, bisi enam iti. Udah nya kitai meda nombor lapan, rintaika chara pengelikun menua dalam grafik di baruh. Ha, ditu pen gaga dalam bup latih. Ha, chara nyaga pengelikun menua. Bisi satu, dua, tiga, empat. Ha, bisi empat iti. Udah nya kitai meda uhh ba lambar 178 aram macha sama-sama kitai macha bisi ba sepiak nya nan tu terang nyadi ninga pengajar macha ti sempat tulis tulis ba uhh nama ba ujung nya enti enda peda. Udah nya kitai macha, bacha silik berita di baruh. Berita satu, Kota Tinggi, 6 September, Maritim Malaysia bagi Maritim tujuh DM7, Tanjung Sedili udah ngetanka sebuah kapal dagang lebih kurang 2.68 batu nautika adap ke tenggara Tanjung Sedili, Johor. Direktor Maritim Tanjung Sedili, Haji Amran bin Haji Daud madahka kapal nya ti lebuh beratung ba tasik menua kitai tang nadai ngembuan surat pemendar tama ngagai kandang tasik menua Malaysia. Kapal nya direjista ba Indonesia. Bala penginau ke meresa kapal nya bisi tetemuka semilan iku pengereja pengawa dalam kapal nya nyengkaum jeragan. Sida tu berumur antara 23 ngagai 62 taun. Bala pengereja pengawa tu peranak menua Taiwan enggau Filipin. Sebedau ditanka, kapal tu diperas dipe diperesa bela bala penginau Maritim Malaysia ke benung bejalaika pengawa dalam kandang endur nya, kapal tu ditemu salah laban enda ngeriput penatai ngagai kandang menua tasik. Menua Malaysia. Sida beratung nadai pemendar sereta ngembuan dokumen sereta enda ngembuan dokumen dikena tama ngagai menua tu. Jeragan kapal enggau dua iku pengereja pengawa dalam kapal nya dibai ngagai Opis Maritim Malaysia Tanjung Sedili ngambika ditasat. Udah nya kitai meda berita dua. Kota Kinabalu, 16 Oktober. Maritim Malaysia Bagi Maritim 15, DM15, Kota Kinabalu udah ngetanka sebuah kapal berikan pukat rimau kurang lebih tiga batu nautika dalam kandang tasik Tanjung Sepanggal. Kapal penginau maritim tu benung bejalaika Op Sejahtera mujur nyidik kapal nya dalam pengelama tiga hari ke udah. Bala penginau ke meresa kapal nya bisi tetemuka enam iku pengereja pengawa nyengkaum jeragan bala sida tu berumur entara 20 ngagai 45 taun. Semua sida tu peranak menua Indonesia. Direktor Maritim DM15 Laksmana Pertama Adam bin Haji Aziz madahka kapal berikan tu ditemu salah ketegal ngelanggar atur dalam Akta Pengawa Berikan 1985 iya nya berikan ba endur ti kurang tiga batu nautika ari tebing tasik menua Malaysia. Semua pengereja pengawa enggau jeragan kapal nya dibai ngagai Wap Maritim Malaysia Sepanggar. Ngenang pekara tu, Laksamana Pertama Adam madahka tiap-tiap kapal berikan enda tau enda nitihka undang-undang ti udah ditetapka dalam Akta Pengawa Berikan 1985. Penemu amu bala orang bala orang ke berikan ba tasik menua bukai enda tau dikembuan laban nya ngelanggar undang-undang. Maritim Malaysia seruran ibuhka genap komplin ti diterima ari mensia mayuh. Sida bejalaika atur ti terit dikena nyekat sebarang pengawa berikan ke beambi ulih tama enda beradat sereta ngelanggar undang-undang lisin berikan. Udah nya kitai meda aktiviti nama diasuh cikgu baka sehari tu. Kitai meda latih ke sehari tu latih tu. Okey enggau latih tu legi kitai meda satu bacha berita nya tadi uhh bacha berita nya tadi uhh nitihka pengajar. Nombor dua ngena chara beraban uhh kitai ngaga individu uhh kitai ngiga isi berita nama isi berita nya sebedau ngaga uhh latih tadi. Udah nya nombor tiga uhh giga ayat ukai ditu ngaga ayat penerang kitai. Ditu pengajar ngasuh kita ngiga gaga tu tukar nyadi ngiga. Giga ayat tanya ari penerang dalam berita. Ha, giga ayat tanya dalam penerang tadi eh. Udah nya simpulka penerang ari dua iti berita udah dibacha tadi. Nama perkara tadi. Giga siti-siti lah. Udah nya kitai meda latih. Latih tu nama dipinta ka uhh terangka reti leka jaku tauka rambai jaku ba sepiak tu. Penginau, jeragan, seruran enggau beambi ulih terangka leka jaku nya gaga dalam bup latih. Udah nya kitai meda latih ba. Tisih, latih tisih ditu. Tembuka sanggai ngena leka jaku di baruh. Ha, leka jaku ke udah disediaka ditu. Berari, senang, bebida, ati, kenati, lempuang, sama, sebaka enggau belama. Ha, isi nya tadi ba tempat puang ba baruh tu. Udah nya kitai meda. Latih agi nombor dua. Latih dua. Gaga ayat penerang ngena leka jaku vokal tebuka enggau vokal penutup, tetutup ti mandangka reti ke bebida di baruh tu. Ha, gaga ayat penerang tu tadi. Peti, peti, tebu, tebu, semua enggau semua. Gaga ayat ngena jaku penerang tadi. Udah nya enti leka jaku. uhh vokal tebuka chunto iya baka tu peti uhh nya jaku peti bisi siti peti nya vokal tetutup peti deh nya enti iya. Tebu vokal jaku tebuka tebuk tebuk. Ha, nama maksud tebuk? Dan nya vokal tertutup tebu. Ha, munyi iya tertutup. Udah nya kita meda jaku vokal tebuka semua. Semua. Nama reti semua? Udah nya enti leka jaku vokal tertutup semua. Ha, nama reti semua? Ha, gaga reti tadi nama penerang ayat kita. Udah nya kitai meda latih nombor 3. Latih nombor 3 ba 180 bup teks. Padahka kebuah pengelikun kanan tasik menua mesti dikemataka. Tembuka ka runding di baruh. Ha, gaga ayat. Gaga uh, nama kebuah pengelikun kandang Tasik menua mesti dikemataka. Udah nya, kitai meda ba lambar 182, 182, kitai sama-sama macha teks tu aram nulis. Okey, perati silik teks diari di baruh. Okay, sama-sama kita macha. 11 Ogos 2017, pulai ari sekula ngalih hari nya, aku belelak baka selama. Peluh nerusuh pisan nerutu dagu. Aku nudukka diri ba bangku. Dijapai aku remote control televisyen, tebantai gambar orang tasah ngerarika diri ari menua sida ketegal mayuh macham penyarut ti nyadi. Berita pasal. Raban bansa Rohingya, taja pan raban bansa tu nguan menua Myanmar tang ketegal penyerekang penemu entara tuai menua ngujungka sida tu ngena kena perinsa sereta dipenyati. Asai ke diruntun ati meda bala anak mit enggau orang tuai ke enda dapat agi sama ngerarika diri ari bilik penaik diri empu. Bejalai bepuluh kilometer nuju garis entara menua, begadaika nyawa diri. Tak agi betatika pemerinsa bala orang iya ditambahka siti agi berita pasal raban orang Timur Tengah ngerarika diri ngagai sekeda menua Europe. Bisi nya bedarat, bisi mega mutus ati meraka tasik Mediterranean nuju menua ke besendi. Aku berasai sinu lebuh ngingatka berita pasal siku nembiak mit ke bebali nyawa ketegal lemas ba tasik lebuh iya nitihka sida sebilik ngerarika diri ari menua asal ti enda nemu badu charut. Berita ke penudi dipansukka televisyen ngasuh hari tu ngalih hari tu iya nya pasal pemiding empat iku orang periman di Palestin. Sida bebadi kena timbak raban penyelawai. Lebuh. Beratika semua berita ke dipeda aku ngalih hari tu, aku berasai betuah bendar nyadi peranak menua Malaysia. Pengelikun menua chukup dijaga lalu nadai utai ngasuh irau maya mindih kin kitu. Pengidup kami sebilik lantang lalu utai diguna besehari-sehari nyamai digiga. Nyadi, bepelasarka teks nya tadi, Pengajar deka minta kita ngaga aktiviti satu. Baka ni asai ati orang ke nulis diari tu tadi? Saut dalam bup latih. Nombor dua, padahka reti lambai rambai jaku di baruh. Rambai jaku orang tasah, bilik penaik, bebadi nyawa, besendi. Enggau raban penyelawai giga reti ba sepiak tu gaga jeduah. Udah nya peda ba latih 183 latih 183 uhh tembu ke grafik di baruh ngena jaku tumbuh ti bechelak gadung dalam teks. Jaku tumbuh ngerarika penyerekang dipenyati. Betatika, meraka enggau bedarat. Nama urat jaku enti ngerarika urat jaku iya rari. Enti penyerekang chunto iya bagi uhh pengajar meri chunto ditu serekang. Enti dipenyati uhh nama giga kediri empu lalu gaga dalam uhh bup latih. Udah nya kitai meda ba lambar 184. Nombor 4, rintaika lima iti penguntung kitai diau di menua Malaysia. Nama penguntung satu kitai diau ba menua Malaysia? Dua, tiga, empat enggau lima. Udah nya kitai meda nombor enam. Okey, sama-sama kitai macha tibak teks tu tadi. Bacha tibak teks lalu tulis sepil ti betul dikena nukar leka jaku ti bechelak mirah dalam teks nya tadi. Ha, tu tukar leka jaku tu tadi. Tu pen. Ha, jadi kitai sama macha ya. Sanggai tu baka pantun tang inovasi. Iya lundai ari pantun mayuh jaku sema banding ti dikena dalam litericha. Diguna dalam leka sanggai diguna dalam leka sanggai. Nyadi tuju sanggai tu endang dikena teperindang. Lebuh maya bisi pengerami, iya mega dikena meransang ati enggau ngansah runding orang ke disanggai. Nyadi orang ke besanggai nya enda nyalah baka la mambang. Iya landik ngerintaika leka sanggai, iya ulih bekaul jauhka mayuh macham leka jaku beenteli ngerinduka ati orang ke disanggai iya nya sigi teperindang sereta rindu ninga. Lebuh maya udah tembu besanggai, orang ke disanggai nya meseti ngirup ai tuak ti disanggaika. Udah iya tembu ngirup, orang ke betempik jari sida bukai sama ngirup tempik ai sanggai ke diagihka ngagai tiap iku orang ke bisi enggau begelumu sama rami. Nyadi ditu. Ngiga nukar leka jaku ke warna mirah nya tadi ngagai leka jaku ke betul. Bisi salah ha. Nyadi kita nukar nya gaga dalam bup latih. Udah nya nombor tujuh gaga ayat tanya ngena jaku tanya disediaka. Disediaka sepiak tu. Gaga dalam jedua ba bup latih. Enti. Jaku tanya sapa baka ni ngaga jaku tanya lapa berapa baka ni hari ni enggau dini. Udah nya kitai meda latih seridi latih seridi ba ditu ba lambar 186 gaga ayat ari tanya penerang disediaka. Okey ayat penerang. Aku nudukka diri ba bangku. Nyadi ayat tanya tadi bepelasarka ayat penerang tu tadi gaga ba sepiak tu. Udah nya kedua pengidup kami sebilik lantang. Aaa tiga asai ke diruntun ati meda anak mit enggau orang tuai enda dapat rari. Nombor empat aku berasai untung nyadi peranak menua Malaysia. Enggau nombor lima orang Timur Tengah ngerarika diri ngagai sekeda menua Europe. Nya tadi uhh latih seridi gaga uhh jaku tanya ba sepiak tu. Udah nya kitai ngaga latih pengaya. Peratika jaku homograf dalam ayat lalu tulis bagi jaku ke ngundan vokal tebuka enggau vokal tetutup. A. Gaga pengawa seduai. Dia Igat anang ketawa aja seduai ko Bejau madahka dua iku anak bujang nya. Nyadi peratika jaku homogram tadi lalu tulis jaku ke ngundan vokal tebuka enggau vokal tetutup. Aa gaga kediri-kediri. Udah nya gaga dua iti ayat enti gaga ngena vokal tebuka. Gaga tu tadi vokal tetutup gaga gaga pengawa seduai iya dia igat anang ketawa gaga gaga seduai dia ketawa gaga seduai. Nyadi gaga kediri-kediri ngena. Jaku vokal tebuka enggau vokal jaku tetutup. Udah nya B, sasa enda tentu ngelala buah empelam ke mata enggau mansau laban mata iya enda tentu lansik. Ha, nama bida tadi. Udah nya C, bela seduai nya endun bela seduai pemakai nya endun laban seduai bela landik nyumai. Ko Sami madahka dua iku anak dara iya. Udah nya di baka ke digaga ini nanggu baka-baka ti digaga aku ko ini Jumau. Ha udah nya nama bida tadi lebuh kita macha uhh ayat tadi. E. Sidi nuan meh semengat rabai nya manang laban sigi laban sigi manang. Sidi dikarapka kami, ku Jambo madahka Manang. Nyadi nya tadi latih baka ke digaga kitai sehari tu nyadi nangka tu aja pelajar jaku Iban kitai ba senentang unit 13 nyadi anih ne ingat nama uhh kerja rumah ke diasuh pengajar gaga tadi. Gaga semua nya dalam bup latih. Aaa minggu ke bukai kitai betemu baru nya aja ari aku. Terima kasih.